Nii, ja mis paned? Sõidavad, sõidavad, vaata, kus reisser ei sõida üldse. Nii, kõik võtavad aega. Ja... Jaanus on esimene! Juhu! Nii... Teer oli teine. Kus ma siin meelnen? Opsti, Aafrika Twin kolmas ja... Ja Remi teeb seal midagi oma Himalajaniga. Ja sai neljanda koha selles sõidus. Aga Villu, mis sina teed? Villu... No, muidugi. Villu ostab endale kohta aegus sõidus. No, finaalis muidugi. Ja see võtab natuke aega. Ma loodan, et sel treiseril mootor ikka peab. See on ka vastu kivi sõitnud see aasta, ma tean. Seal on isegi õli välja tulnud korra. Aga see selleks. Muideks, kas te teate ka, mille peale see sõit käib? Siis kui
linna, otsin uusi mudeleid. En tea uusi mudeleid, käigu kangiks tulevik. Ismex priske puravik, käigu kangiks tulevik. Ismex priske puravik.
veel kui linnas Pirital, Pääskülas ja Nõmmel. Supilinnas Veerikul, Raadil Maarja mõisas, Tähtveres ja Ihastes, Karlovas ja Ropkas. Raeküllas ja Tammistel, Vapiniidus Lodjal, Vana Pärnus üle jõel, Räämas. Ilus koht metsa vahel. Äkki võtta pumba korda ka. Ai saare, et sulle ei ole ju ventiili võtsi välja. Ei, no ega ta praegu ei... See on ju nagu nii tühi. No, ju. Nii tühi. Ootan ära peab. Hubert pole nii kiiresti sõitudki kunagi.